Jadi naseng appake, seng appakkua. Ero itu to Batang, to Watang. Lari lo ke to Batang. Ini sebuah ketiga ke wilayah Pallana biasa. Yang jelas ini. Beda na promosi kan. 91 sedia apa lari ngarang tuh? Iyaro kebiasa bola kue. Ya. 91, kapan? Nah, nah, nah. Biasa. Ya, oh. Ya, kepala sini. Ngarang, ngarang ini gitu. Oh, dari mana? Tanya. Pokok kampung tembok oleh Honra. Iya. Bola kurang. Iya, lubangna mirip kero. Belum bubar. Bubar. Ini lo lubang-lubangna mirip kero, pada kero lumpang itu Cilallang. Biasa di iyana daerah yasengnge Petta Palla'e. Magi na riaseng Petta Palla'e, nasaba tempona jaji La Galigo, na yala ku Cimpau, Iwe Cimpau, kemudian kuni monro I Piara. Jaji kuni monro pukke tanah, nasaba ale riolo kue. Jaji iyanaro ibersihkangngi, itebbanni ajue, nonroni makkampo, kemudian mebbu istana, ya. Nah, kemudian ipalla'ni, makkedani Petta Palla'e. Kemudian terkait ye palungeng patunna We Cudai. Nah, iyana palungeng patunna We Cudai. Magi nengka kue, sebab wilayahna We Cudai, tekkuro le Tanete. Ko yehe batue, angkengenna batu kue, irenre tedongngi pole ri La Tanete, massu'na ero to renrengengngi loi maletti ri Cina engka ri Bone. Tapi pas engka iye de nulle kedo, sehingga napaksai untuk lo renreng lo Bone, na de nawedding kedo, iyanaro napolo iye. Oh, pada. Iyanaro napolo. Ada berapa lubang? Jadi iye lubanna kue, matanna nasengnge tawe kue, itu lima. Jadi eppa kue, seddi ulunna. Iya. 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 Lima. Iya. Jadi iyana he pannampu'na. Makkeda te alu-alu pannampu'na. Jaji kuloni makkebbu bare, mattengnga bare, naseng natae, itu semacam gabah. Ya. Itini kue napa nanampu kue. Nah, boleh ni kue mancaji bare ni. Inaro nasampeani no kue. Kuni matu nala bare, napa natapi. Ya. Bisa dijelaskan nama daerah ini, Pak? Jadi, daerahna nonroi iye, makkedai tai he Petta Palla'e. Ya, Petta Palla'e atau Sumpang Ale. Masuk desa. Masuk desa Lapukke makkekue. Jadi, iyaro asenna ro makkeda magai pertamana aseng Petta Palla'e. Nah, iyanaro makkeda tempona jaji La Galigo, yalai ku We Cimpau. Kemudian We Cimpau kunihi lokkeng pukke tanah. Artinya bukka ero ale, nappa mebbu semacam istana. Kuni monro pekke La Galigo. Ya, kutoni monro istanana We Cimpau. Sehingga iye onrongnge ku sekitare, mamulai ye, matteruria, napallai. Magi ni palla, nasaba kan ale, malu ko ale, biasa mega binatang-binatang buas. Jadi untuk amanna pada saat itu, salah satunya jalai pallai. Dena pada makkeda tembok toh, karena itu masih zaman dulu. Ya. Kemudian berubah lagi makkeda Sumpang Ale. Ya. Magi nakkeda Sumpang Ale? Jadi iyaro ku kelo tama ko ale e harus melalui kue. Jadi iye pintu gerbang mattama. Kemudian mello permisi kue. Kemudian kunihe mala semacam penunjuk jalan tama kuro ale e. Ya. Nasaba uppanna natama kuro, dega penunjuk jalan, iyanaro biasa maling atau bingung. Iyanaro teddeng, mammaling-maling manenni tauwe. Kemudian, iyanaro kaparo awal mulana si nakkeda kampongnge kuro laleng Malimongeng. Ya, Malimongeng. Iya, mappakkero.